Ja järgmine laul räägibki sellest, et ma hakkasin nägema seda, et Kalmer ka ja me kõik näeme seda, et kui sa tuled Jumala juurde, hakkad kirikus käima, siis sa ei jäta ju neid inimesi sinna, kes ei käi kirikus on ja sa ei lähe nendest nagu eemale ja üldse ennast välja. Järgmine mats, kuhu oli, ma läksin sinna oma matuse paika kohe, sutu kõrtsu. Ja minu ema ütleb, kuhu sa lähed? See on ju patusti koht, ma ütlesin, otut. Miks ma võin igale võule minna? Ma ei karda vitti midagi. Läksime Kalmeriga sutu kõrtsu, see oli suur sünnipäev, me läksime sünnipäevale. Seal olid viinad, õlled, kõik. Me ei võtnud muidugi, me oleme kristlased. Ja seal hakkasime inimestega juttu rääkima ja räägime. Üks mees hakkas meiega nii hirmsasti vaidlema. Vaidleb. Ta teadis Jumalast väga palju. Ja siis ma sain aru, et inimesed vajavad, aga ma ei pea nendest ära jooksma. Ja see sama, kes meiega vaidles, see tuli siia kirikusse. Nüüd on maalindad maalid seina peale kõik. Ai, vares! Mul ei olnud õrna aimu, kes see mees on. Ta oli paras selline, kena selline lõbus poiss ja ta teadis Jumalast nii palju tegelikult. Ja Jehova tunnistajad olid temal külas käinud. Ja sealt see laul hakkas vaikselt tulema, et minu abi vajavad paljud inimesed ja ma tahan seda sulle küll tõttu. Et ma olen vahest näinud, kui ma lähen kuskile lasteaeda, kui ma lapsed lasteaest käisid. Ma näen, kuidas see lasteaed kasvatajad vajavad vahest sellist julgustavad sõna. Ma olen koolis käinud. Lastevanemate koosak majandades õpetajad on seal kardavad direktorid, vahest nemad vajavad mingid julgustavad sõnad, ei, häda ei ole midagi, oi, nüüd tuleb hullud seadused, oot, mis seadused, kõik on inimesed, kes teevad seadused ja meie on inimesed, kes võime seadustele silmitse jälle vastu öelda, et meile meeldi need seadused ja kõik oleme inimesed jälle ja see laul räägib midagi sellisest asjast. Nii, kuskame meie kohe vaatame. Kui siin keegi tütar laps laulab vahepeal, siis ma näitan käega, teda siin kõrval pole, aga hona peal on näinud. Kuskil on keegi, kes ametit teab ja kes koolis ka teisi õpetab. Kuskil on keegi, kes tarkusi teab ja kes kooliga vasti lõpetab. Kuskil on keegi ka arstide seas, kes paljusi taidanud raviga. Kuskil on keegi, kes ametit redel jõudnud ja jõuab veel ronida. Ja ta vajab sinu abi. Ja ta vajab kuuldatud. Ja ta vajab päästjad Jeesus. Ja ta vajab Yeah.
Jeesus veel viibib, sest kuskil on keegi, kes otsustab Jumalat teenida. Kuskil on keegi, kes täna ja kohe on endistest pattudest pöördumas. Jumal ei soovi, et keegi saaks hukka, vaid kõik võiksid otsuse päida. Kuskil on keegi, kuskil on keegi, kuskil on keegi, kuskil on keegi. Yeah.